Bonsoir à tous, bienvenue sur D8 pour cette nouvelle édition de Voyage au bout de la nuit. Aujourd'hui, je vais lire un livre de Paul Verlaine, c'est en fait 3 recueils. Donc Poèmes saturniens, qui a été son premier recueil de poèmes, qui a été publié en 1866. On sait en fait peu de choses sur ce recueil de poèmes. Ensuite, il y a Fête galante. Fête galante et Romance sans parole. Alors là, c'est 2 recueils qui ont été publiés en 1869. Et alors là, elles évoquent les fantaisies de Watteau au XVIIIe siècle. Et Romance sans parole, il a été écrit un petit peu après qu'il ait quitté son épouse et qu'il ait quitté la France pour l'Angleterre et la Belgique en compagnie de Rimbaud. Je vais donc lire ces 3 recueils, en commençant par Poèmes saturniens. Et n'hésitez pas à réagir sur les réseaux sociaux avec le hashtag VBN. Merci. Poèmes saturniens. Les sages d'autrefois, qui valaient bien ceci, crurent, et c'est un point encore mal éclairci, lire au ciel les bonheurs ainsi que les désastres, et que chaque âme était liée à l'un des astres. On a beaucoup raillé sans penser que souvent le rire est ridicule autant que décevant. Cette explication du mystère nocturne. Or ceux-là qui sont nés sous le signe Saturne, fauve planète, chère aux nécromanciens, ont entre tous, d'après les grimoires anciens, bonne part de malheur et bonne part de bile. L'imagination inquiète et débile vient rendre nul en eux l'effort de la raison. Dans leurs veines, le sang, subtil comme un poison, brûlant comme une lave et rare, coule et roule en grésillant leur triste idéal qui s'écroule. Tels les Saturniens doivent souffrir et tels mourir, en admettant que nous soyons mortels. Leur plan de vie étant dessiné ligne à ligne par la logique d'une influence maligne. Dans ces temps fabuleux, les limbes de l'histoire, où les fils de Ragu, beaux de phare et de gloire, vers la Ganga régnaient leur règne étincelant. Et par l'intensité de leurs vertus troublant les dieux et les démons, et Bhagava lui-même, Auguste s'élevait jusqu'au néant suprême. À la terre et la mer et le ciel, purs encore et jeunes, qu'arrosait une lumière d'or frémissante, entendaient, apaisant leurs murmures de tonnerre, de flots heurtés, de moissons mûres, et retenant le vol obstiné des essaims. Les poètes sacrés chantaient les guerriers saints. Cependant que le ciel et la mer et la terre voyaient, rouges et las de leur travail austère, s'incliner, pénitents fauves et timorés, les guerriers saints devant les poètes sacrés. Une connexité grandiosement alme liait le kshatriya, serein, au chanteur calme, Valmiki, l'excellent, et l'excellent Rama, tel sur un étang, 2 touffes de Padma. Et sous tes cieux dorés et clairs, hélas antique, de Sparte, la sévère à la rieuse antique, les Aèdes, Orpheus, Alcaïos, étaient encore des héros altiers et combattaient Homéros, s'il n'a pas à lui manié le glaive, fait retenir clameur, immense qui s'élève, vos échos jamais lasses, vaste postérité, d'Hector et d'Odysseus et d'Achilleus chantés. Les héros à leur tour, après les luttes vastes, pieux, sacrifiés aux 9 déesses chastes, et non moins que de l'art d'Arès furent épris de l'art dont une palme immortelle est le prix. Achilleus entre tous. Et le Laërtiade dompta, parole d'or, qui charme et persuade, les esprits et les cœurs, et les âmes toujours, ainsi qu'Orpheus domptait les tigres et les ours.
Plus tard, vers des climats plus rudes, en déserts barbares, chez les francs tumultueux, nos pères, est-ce que le trouvère héroïque n'eut pas, comme le preux sa part auguste des combats? Est-ce que Théroldus, ayant dit Charlemagne, et son neveu Roland resté dans la montagne, et le bon Olivier et Turpin au grand cœur, en beaux couplets et sur un rythme âpre et vainqueur, est-ce que 50 ans après, dans les batailles, les durs leudes, perdant leur sang par 20 entailles, ne chantaient pas le chant de gestes sans rivaux, de Roland et de ceux qui virent Roncevaux, et furent de l'énorme et superbe tuerie, du temps de l'empereur à la barbe fleurie. Aujourd'hui, l'action et le rêve ont brisé le pacte primitif par les siècles usés. Et plusieurs ont trouvé funeste ce divorce, de l'harmonie immense et bleue de la force. La force, qu'autrefois le poète tenait en bride, blanc cheval ailé qui rayonnait. La force, maintenant la force, c'est la bête féroce, bondissante et folle, et toujours prête à tout carnage, à tout dévastement, à tout égorgement, d'un bout du monde à l'autre bout. L'action qu'autrefois réglait le chant des lyres, trouble, enivré en poids aux 100 000 délires fuligineux d'un siècle en ébullition. L'action à présent, ô pitié. L'action, c'est l'ouragan, c'est la tempête, c'est la houle marine dans la nuit sans étoiles, qui roule et déroule parmi les bruits sourds les froids verts et rouges des éclairs sur le ciel entrouvert. Cependant, orgueilleux et doux, loin des vacarmes, de la vie et du choc désordonné des armes, mercenaires, voyez, gravissant les hauteurs ineffables, voici le groupe des chanteurs, vêtus de blanc, et des lueurs d'apothéose, empourprent la fierté sereine de leur pose, tous beaux, tous purs, avec des rayons dans les yeux. Et sous leur front le rêve inachevé des dieux. Le monde que troublaient leurs paroles profondes les exile. À leur tour, ils exilent le monde. C'est qu'ils ont à la fin compris qu'il ne faut plus mêler leurs notes pures aux cris irrésolus, que va poussant la foule obscène et violente, et que l'isolement sied à leur marche lente. Le poète, l'amour du beau, voilà sa foi. L'azur, son étendard, et l'idéal, sa loi. Ne lui demandez rien de plus, car ses prunelles, où le rayonnement des choses éternelles a mis des visions qu'il suit avidement, ne saurait s'abaisser une heure seulement sur le honteux conflit des besognes vulgaires et sur vos vanités plates. Et si naguère on le vit au milieu des hommes, épousant leurs querelles, pleurant avec eux, les poussant aux guerres, célébrant l'orgueil des républiques et l'éclat militaire et les splendeurs auliques sur la guitare, sur la harpe et sur le luth. S'il honorait parfois le présent d'un salut et daignait consentir à ce rôle de prêtre, d'aimer et de bénir, et s'il voulait bien être la voix qui rit ou pleure alors qu'on pleure ou rit, s'il inclinait vers l'âme humaine son esprit, c'est qu'il se méprenait alors sur l'âme humaine. Maintenant va, mon livre, où le hasard te mène. Mélancolia, à Ernest Bouthier. Chapitre 1, Résignation. Tout enfant, j'allais rêvant Koh-i-Noor, somptuosité persane et papale, Héliogabale et Sardanapale. Mon désir créait sous des toits en or, parmi les parfums, au son des musiques, des harems sans fin, paradis physique. Aujourd'hui, plus calme et non moins ardent, mais sachant la vie et qu'il faut qu'on plie, j'ai dû réfréner ma belle folie, sans me résigner par trop, cependant. Soit, le grandiose échappe à ma dent. Mais fille de l'aimable et fille de la lie, et je hais toujours la femme jolie.
la rime assonante et l'ami prudent. Nevermore. Souvenir, souvenir, comme veux-tu. L'automne faisait voler la grive à travers l'air atone. Et le soleil, dardait un rayon monotone sur le bois jaunissant où la bise détonne. Nous étions seuls, à seuls, et marchions en rêvant. Elle et moi, les cheveux et la pensée au vent. Soudain, tournant vers moi son regard émouvant, quel fut ton plus beau jour, fit sa voix d'or vivant. Sa voix douce et sonore, au frais timbre angélique, un sourire discret lui donna la réplique, et je baisai sa main blanche, dévotement. Ah, les premières fleurs, qu'elles sont parfumées, et qu'il bruit, avec un murmure charmant, le premier oui qui sort de lèvres bien-aimées. Après 3 ans, ayant poussé la porte étroite qui chancelle, je me suis promenée dans le petit jardin qui éclairait doucement le soleil du matin, pailletant chaque fleur d'une humide étincelle. Rien n'a changé. J'ai tout revu. L'humble tonnelle de vignes folles avec les chaises de rotin. Le jet d'eau fait toujours son murmure argentin, et le vieux tremble sa plainte sempiternelle. Les roses comme avant palpitent, comme avant, les grands lys orgueilleux se balancent au vent. Chaque alouette qui va et vient m'est connue. Mais j'ai retrouvé debout la Valéda, dont le plâtre s'écaille au bout de l'avenue, grêle parmi l'odeur fade du réséda. Vœux. Ah, les oaristis, les premières maîtresses, l'or des cheveux, l'azur des yeux, la fleur des chairs. Et puis, parmi l'odeur des corps jeunes et chers, la spontanéité craintive des caresses. Sont-elles assez loin toutes ces allégresses et toutes ces candeurs? Hélas, toutes de vers le printemps des regrets ont fui les noirs hivers, de mes ennuis, de mes dégoûts, de mes détresses. Si que me voilà seule, à présent, morne et seule, morne et désespérée, plus glacée qu'un aïeul, et telle qu'un orphelin pauvre sans sœur aînée. Oh, la femme à l'amour câlin et réchauffant, douce, pensive et brune, et jamais étonnée, et qui parfois vous baise au front, comme un enfant. Lassitude. De la douceur, de la douceur, de la douceur. Calme un peu ces transports fébriles, ma charmante. Même au fort du déduit, parfois, vois-tu, l'amante doit avoir l'abandon paisible de la sœur. Sois langoureuse, fais ta caresse endormante. Bien égaux tes soupirs et ton regard berceur. Va, l'étreinte jalouse et le spasme obsesseur ne valent pas un long baiser, même qui mente. Mais dans ton cher cœur d'or, me dis-tu, mon enfant, la fauve passion va sonnant l'olifant. Laisse-la trompeter, à son aise, la gueuse. Mets ton front sur mon front, et ta main dans ma main, et fais-moi le serment que tu rompras demain. Et pleurons jusqu'au jour, aux petites fougueuses. Mon rêve familier. Je fais souvent ce rêve étrange et pénétrant d'une femme inconnue et que j'aime et qui m'aime. Et qui n'est chaque fois ni tout à fait la même, ni tout à fait une autre, et m'aime et me comprend. Car elle me comprend. Et mon cœur, transparent, pour elle seule, hélas, cesse d'être un problème. Pour elle seule, et les moiteurs de mon front blême, elle seule laissait rafraîchir, en pleurant. Est-elle brune, blonde ou rousse? Je l'ignore. Son nom? Je me souviens qu'il est doux et sonore.
comme ceux des aimés que la vie exila. Son regard est pareil au regard des statues, et pour sa voix, lointaine et calme et grave, elle a l'inflexion des voix chères qui se sont tues. À une femme. À vous ces vers de par la grâce consolante de vos grands yeux, où rit et pleure un rêve doux. De par votre âme pure et toute bonne, à vous ces vers du fond de ma détresse violente. C'est qu'hélas, le hideux cauchemar qui me hante n'a pas de trêve et va furieux, fou, jaloux, se multipliant comme un cortège de loups, et ce, pendant après, mon sort qui l'ensanglante. Oh, je souffre affreusement, si bien que le gémissement premier du premier homme chassé d'Éden n'est qu'un églogue au prix du mien. Et les soucis que vous pouvez avoir sont comme des hirondelles sur un ciel d'après-midi. Chère, par un beau jour de septembre, attiédi. L'angoisse. Nature, rien de toi ne m'émeut. Ni les champs nourriciers, ni l'écho vermeil des pastorales siciliennes, ni les pompes aurorales, ni la solennité dolente des couchants. Je ris de l'art. Je ris de l'homme aussi, des chants, des vers, des temples grecs et des tours en spirale qu'étirent dans le ciel vide les cathédrales. Et je vois du même œil les bons et les méchants. Je ne crois pas en Dieu. J'abjure et je renie toute pensée. Et quant à la vieille ironie, l'amour, je voudrais bien qu'on ne m'en parlât plus. Las de vivre, ayant peur de mourir, pareil, aux briques perdues jouaient du flux et du reflux. Mon âme pour d'affreux naufrages appareille. Eau forte, croquis parisien, à François Coppée. La lune plaquait ses teintes de zinc par angles obtus. Des bouts de fumée en forme de cinq sortaient drus et noirs des hauts toits pointus. Le ciel était gris, la bise pleurait, ainsi qu'un basson. Au loin, un matou frileux et discret miaulait d'étranges et grêles façons. Moi j'allais, rêvant du divin Platon, et de Phidias, et de Salamine, et de Marathon, sous l'œil clignotant des bleus becs de gaz. Cauchemar. J'ai vu passer dans mon rêve, tel l'ouragan sur la grève, d'une main tenant un glaive et de l'autre un sablier, ce cavalier. Des ballades d'Allemagne, qu'à travers villes et campagnes, et du fleuve à la montagne, et des forêts au vallon, un étalon. Rouge flamme et noir d'ébène, sans bride, ni mort, ni reine, ni hop, ni cravache, entraîne parmi des râlements sourds, toujours, toujours. Un grand feutre à longue plume ombrait son œil qui s'allume et s'éteint. Tel dans la brume, éclate et meurt l'éclair bleu d'une arme à feu. Comme l'aile du nord frais, qu'un subit orage effraie, pas l'air que la neige raie, son manteau se soulevant claquait au vent, et montrait d'un air de gloire un torse d'ombre et d'ivoire, tandis que dans la nuit noire luisaient, en des cris stridents, 32 dents. Marine. L'océan sonore palpite sous l'œil de la lune en deuil et palpite encore. Tandis qu'un éclair brutal et sinistre fend le ciel de bistre d'un long zigzag clair, et que chaque lame, en bond convulsif, le long des récifs, va, vient, lui éclame,
et qu'au firmament, où l'ouragan erre, rugit le tonnerre formidablement. Effet de nuit. La nuit, la pluie. Un ciel blafard que déchiquettent des flèches et des tours à jour la silhouette d'une ville gothique éteinte au lointain gris. La plaine. Un gibet plein de pendus rabougris, secoué par le bec avide des corneilles et dansant dans l'air noir des guigues non pareilles, tandis que leurs pieds sont la pâture des loups. Quelques buissons d'épines épars et quelques houx, dressant l'horreur de leur feuillage à droite, à gauche, sur le fuligineux fouillis d'un fond d'ébauche. Et puis autour de 3 livides prisonniers qui vont pieds nus, un gros de haut pertuisanier, en marche, et leurs fers droits, comme des fers de herse, luisent à contresens des lances de l'averse. Grotesque. Leurs jambes pour toute monture, pour tout bien l'or de leur regard, par le chemin des aventures, ils vont, haillonneux et hagards. Le sage, indigné, les harangue. Le sot plaint ses fous hasardeux. Les enfants leur tirent la langue et les filles se moquent d'eux. C'est qu'odieux et ridicules et maléfiques en effet, ils ont l'air sur les crépuscules d'un mauvais rêve que l'on fait. C'est que, sur leur aigre guitare, crispant la main des libertés, ils nasillent des chants bizarres, nostalgiques et révoltés. C'est enfin que dans leurs prunelles rit et pleure, fastidieux, l'amour des choses éternelles, des vieux morts et des anciens dieux. Donc, allez, vagabonds, sans trêve, errez funeste et maudits, le long des gouffres et des grèves sous l'œil fermé des paradis. La nature à l'homme s'allie pour châtier comme il le faut l'orgueilleuse mélancolie, qui vous fait marcher le front haut, et vengeant sur vous le blasphème des vastes espoirs véhéments, meurtrit votre front anathème au choc rude des éléments. Les juins brûlent et les décembres gèlent votre chair jusqu'aux os, et la fièvre envahit vos membres qui se déchirent en roseaux. Tout vous repousse et tout vous navre, et quand la mort viendra pour vous, maigre et froide, votre cadavre sera dédaigné par les loups. Paysage triste à Cutel Mendes. Soleil couchant. Une aube affaiblie verse par les champs la mélancolie des soleils couchants. La mélancolie berce de doux chants mon cœur qui s'oublie au soleil couchant, et d'étranges rêves comme des soleils couchants sur les grèves, fantômes vermeils, défilent sans trêve, défilent pareils à des grands soleils couchant sur les grèves. Crépuscule du soir mystique. Le souvenir avec le crépuscule rougeoie et tremble à l'ardent horizon, de l'espérance en flamme qui recule et s'agrandit ainsi qu'une cloison mystérieuse où mainte floraison, dahlias, lys, tulipes et renoncules s'élance autour d'un treillis et circule parmi la maladive exhalaison du parfum lourd et chaud dont le poison, dahlias, lys, tulipes et renoncules, noyant mes sens, mon âme et ma raison, mêle dans une immense pâmoison le souvenir avec le crépuscule. Promenade sentimentale. Le couchant dardait ses rayons suprêmes, et le vent berçait les nénuphars blêmes.
Les grands nénuphars entre les roseaux tristement luisaient sur les calmes eaux. Moi j'irais tout seul, promenant ma plaie, au long de l'étang, parmi la Solèt, où la brume vague évoquait un grand fantôme laiteux se désespérant et pleurant avec la voix des sarcelles qui se rappelaient en battant des ailes, parmi la Solèt, où j'irais tout seul, promenant ma plaie. Et l'épais linceul des ténèbres vint noyer les suprêmes rayons du couchant dans ces ondes blêmes, et les nénuphars parmi les roseaux, les grands nénuphars sur les calmes eaux. Nuit du Valpurgis classique. C'est plutôt le sabbat du second Faust que l'autre. Un rythmique sabbat, rythmique, extrêmement rythmique. Imaginez un jardin de le nôtre, correct, ridicule et charmant. Des ronds-points au milieu des jets d'eau, des allées toutes droites, sylvains de marbre, dieux marins de bronze, ça et là, des Vénus étalées, des quinconces, des boulingrins, des châtaigniers, des plants de fleurs formant la dune, ici, des rosiers nains qu'un goût docte affila. Plus loin, des ifs taillés en triangle, la lune d'un soir d'été sur tout cela. Minuit sonne et réveille au fond du parc aulique un air mélancolique, un sourd, lent et doux air de chasse, tel doux, lent, sourd et mélancolique, l'air de chasse de Tannhäuser. Des chants voilés de corps lointains, où la tendresse des sens étreint l'effroi de l'âme et des accords. Harmonieusement, dissonant dans l'ivresse, et voici qu'à l'appel des corps s'entrelacent soudain les formes toutes blanches, diaphanes, et que le clair de lune fait opaline parmi l'ombre verte des branches, un watteau rêvé par Raffet. S'entrelace parmi l'ombre verte des arbres d'un geste alangui, plein d'un désespoir profond. Puis autour des massifs, des bronzes et des marbres, très lentement, dansent en rond. Ces spectres agités, sont-ce donc la pensée du poète ivre ou non-regret, ou son remords? Ces spectres agités en tourbes cadencées, ou bien tout simplement des morts? Sont-ce donc ton remords, ô rêvasseur, qu'invite l'horreur, ou ton regret, ou ta pensée? Tous ces spectres qu'un vertige irrésistible agite, ou bien des morts qui seraient fous? N'importe. Ils vont toujours, les fébriles fantômes, menant leur ronde vaste et morne, et tressautant comme dans un rayon de soleil des atomes, et s'évaporant à l'instant. Humides et blêmes où l'aube éteint l'un après l'autre les corps, en sorte qu'il ne reste absolument plus rien, absolument, qu'un jardin de le nôtre, correct, ridicule et charmant. Chanson d'automne. Les sanglots longs des violons de l'automne blessent mon cœur d'une langueur monotone, tout suffocant et blême, quand sonne l'heure. Je me souviens des jours anciens, et je pleure. Et je m'en vais, au vent mauvais, qui m'emporte de ça, de là, pareil à la feuille morte. L'heure du berger. La lune est rouge et au brumeux horizon. Dans un brouillard qui danse la prairie, s'endort fumeuse, et la grenouille crie, par les joncs verts où circule un frisson. Les fleurs des eaux referment leurs corolles, des peupliers profilent au lointain, droits et serrés, leur spectre incertain, vers les buissons errent les lucioles.
Les chats huants s'éveillent et sans bruit rament l'air noir avec leurs ailes lourdes. Et le zénith, s'emplit de lueurs sourdes, blanches. Vénus émerge et c'est la nuit. Le rossignol. Comme un vol criard d'oiseaux en émoi, tous mes souvenirs s'abattent sur moi. S'abattent parmi le feuillage jaune de mon cœur, mirant son tronc plié d'aune, au teint violet de l'eau des regrets, qui mélancoliquement coule auprès, s'abattent, et puis la rumeur mauvaise qu'une brise moite, en montant apaise, s'éteint par degrés dans l'arbre, si bien qu'au bout d'un instant, on n'entend plus rien. Plus rien que la voix célébrant l'absente, plus rien que la voix, aussi languissante, de l'oiseau que fut mon premier amour, et qui chante encore comme au premier jour. Et dans la splendeur triste d'une lune, se levant blafarde et solennelle, une nuit mélancolique et lourde d'été, pleine de silence et d'obscurité, berce sur l'azur qu'un vent doux effleure l'arbre qui frissonne et l'oiseau qui pleure. Et c'est sur ce très joli poème que nous allons arrêter cette lecture pour aujourd'hui. J'espère que vous l'avez apprécié. N'hésitez pas à réagir sur les réseaux sociaux avec le hashtag VBN. Merci beaucoup, je vous souhaite une très bonne nuit ou une bonne journée. À bientôt.